Dhu beddhâ sè terjadi ini. Pas ngoca' orèng akompol tatangghâna tomangan, akompol nèng Oktober. Hukum samangkèn pesantren nèka dâ' aman. Jhâ' rèng ta' la-kalana orèng nèka cè' sarana ta' èpamolè. Dhulâ cè' sarana èpamolè. Ah, dâ' la ta' adâ pengurus. Kabbhi mon dâ' sè kamma pesantren nèka. Enten pun pas. Bhunten nèka jhâ' pas orap sanèka, Bu. Kan biyasa mon nèng binè nèka nya. Jhâ' pas orap sanèka. Mon èghântènan bhunten. Kaulâ yakin bhunten, karena bhunten sebenarnya biyasa. Sanèka. Enten pa'-apa seperti ini. Bhunten, Pak, kan ta' padâ jhâ' kaulâ. Kaulâ mangkèn bânnè pengurus, kaulâ pengurus. Kaulâ pengurus luar, gitu. Malèpon sakè', mon ètelpon rèng towana, èghibâ ka rumah sakè', apa napa èyaterraghi ka compo'. Dhâ' nèka, di pengurus kaulâ nèka. Padahal kaulâ nèng è dâlem yang sebenarnya ta' patè onèng. Salah satu kan, ten kaulâ maca habis kakè, mator, saèto, saèto. Dhâbuna kèya ponapa? Bhunten mon èkaènto, Pak. Jhâ' sandhâna ghun palappa, nèka palèng kakobâlâna. Ètelponaghi bi' pengurus. Ponapa èghibâ ka puskesmas, terros sakè'. Ponapa langsung èyaterraghi ka compo'. Ghi mon dhâbuna sapa? Bhâkta'aghi dâ' puskesmas. Dhâddhi tona dâteng dâ' ka puskesmas. Èyaterraghi dâ' puskesmas. Ka'ènto saè, kan? Cè' bânnya' ghuru nyèyo lagi. Malè barokah èlmona. Nèka napa sè ètuntut? Pènter. Ya, pènter nèka, Pak. Urusanna Allah. Sè pènter nèka can kaulâ ghâmpang. Kor lacor anteng aku bisa pènter. Tapè mon barokah, malarat sè kon dia. Ih, torè, pottra-pottrana para panjhennengngan sadhâjâ. Berangkatnya dari pasèra? Dari rèng seppo. Dari rèng seppo. Saèngghâ, pa-ponapa sè dhâddhi program nèng pondhuk pesantren nèka, kodhu laksana'aghi kalabân saè. Dan kaulâ nèka merupakan satu kepanjangan dari pondok pesantren sebetulnya. Karena dan kaulâ merasa bertanggung jawab juga untuk paling imani pesantren. Kaulâ pernah ngoca' ka rèng sakè', Pak. Mungkin nèka. Bâdâ kejadian. Dulu nèka, malè onèng para panjhennengngan itu. Kejadian ka'dinto terjadi è bâktona kèyaè sareng nyaè ka Mekkah. Pangasuh sopongèya bâdâ neng Mekkah, parappa'na haji. Sè bâdâ namong pangurus è ka'dinto. Kejadian ka'dinto è bâkto ka'dinto dân kaulâ ta' maso' ka sakola è bâkto nèko, polana bâdâ mantanna ponakan. Cuma setelah mantan nèka bâdâ kejadian nèka, kaulâ telpon di bagian BKL, "Pak, bâdâ kejadian neng sakola." "Kenapa kejadiannya?" "Ka'dinto atongkar, Pak, èkaroyok." "Orèng kamma sè èkaroyok?" "Orèng Palèsangghâr." Na'-kana' Palèsangghâr. Sè ngaroyok èngghi sèttong bâdâ orèng Palèsangghâr, kaduwâ'ân orèng ka'imma Dâjâ Tobâinga. Kadhi ka'dinto. Ka'dinto, Pak, pas terjadi hal ka'dinto, polana marè èlanglang, atokar sabellunna èlanglang, pas maso' kantor èlanglang. Mon pagghun atokar èpakalowar di sakola kabbhi. Telepon salah satu BKM. Pembantu kaulâ, maksudnya. Nèka kalowar di sakola, pamolè ka 18, di bâkto ka'dinto molè 18. Nèka coba ghân pintu gerbang nèka atokar. Sampè' èdâ sè na'-kana' Palèsangghâr nèka. Lampana sepatu ka cekak nèka, lambi potè, Pak. Jhâ' Selasa, minta kali bareng Selasa. Lha, nèka sè terjadi, Pak, kadhi ponapa, ghi? Nèka orèng Palèsangghâr nèka ta' poron. Ta' endâ' damai, nyuwun. Kè, bhunten kaulâ pangurus. Amannaghi ghâllu na'-kana' sè dhâri Tobâi. Amannaghi ghâllu. Mon bâdâ dâteng marè, ta' karowan, Pak, dâteng ka-ennem. Bân rèng seppo binè. Bânnè hasèlla, Pak, neng kantor pesantren. Wah, jhuko', athiko', athiko'. Ngèbâ arè. Nah, nèka. Nèka sè terjadi. Sapa nèka? Lha, ka'dinto, dân kaulâ. Saka'dinto, dân. Pak, torèna, Pak, jhâ' sanèka. Napa èngghi? Na'-kana' ampon palèng èpassra'aghi bi' pangurus nèka, karena samangkèn kèyaè bâdâ è Mekkah. Bhunten, Pak, mon kèng tadâ' sampèyan ka'dinto, marè ghellâ'. Mangkèn jhâ' sanèka. Mandu Kawan nèka kan dhâri Palèsangghâr, Pak. Panjhennengngan dhâri Palèsangghâr. Ka'dinto filialnya Mandu Kawan. Bân Ki Seppo sè ngastanè awalè ka'dinto. Anggep nama duka wadâ, jârèya èkadâ ghulâ, kaangghuy mardhâ nèka. Mon bânnè rèng Palè Sanggar sè ngèmana pesantren Madukawa nèka pasèra, Pak? Jârèya èkadâ ghulâ. Torè orèng laèn, mon rèng Palè Sanggar dhibi' ta' ngèmana, ngèmana. Jâ' Madukawa nèka rèng Palè Sanggar. Jârèya èkadâ ghulâ. Ghânèka bahan dâ, Pak. Pola kèra-kèra. Akhirnya dhân kaulâ, marè maghrib, lekkassa nèka sareng pengurus mangkat ka ka'issa. Èntarè biyân. Ternyata, Pak, aprayuton pegghel. Dhing duwâ' ka'issa, Pak, dâ' ka pengurus, asokkor ta' langkong kaulâ, kaulâ kèng cè' panèka sè. Ghânèka sè terjadi, Pak. Torè pesantren ka'dinto, mon potra-potrèna ghi' bâdâ ka'dinto, torè, Pak, tolong ngèmana pesantren, Pak Haji. Jhâ' sembarangan, maksudnya sembarangan, mon pottrana pon kalowar dhiyâ, mon ghi' ta' èpanèka, terutama binè' nèka. Lakè' binè' samè. Nèka malè kèccengan, malè onèngan dâ' ka tèngkana. Hukum aghâma, dâ' pangajhârân aghâma, torè jhâ' pas pamèttaghi. Pèkkèr torè, Pak, terro pottrana sampèyan, pon pottrana terro, dâ' sepèdana terro maèn ghijât nèka. Torè, yâ nèka. Yâ, pon bânnya' sè matorraghi dhân kaulâ dhâri ghellâ' terkait dengan prosedur nèka bâdâna pesantren, manabi mamèttaghi dâ' pottra-pottrana panjhennengngan dâ' ka pesantren. Dhâddhi, mulai dâri pengurus, dâri pengurus palèng anu, langsung dâ' ka pengasuh, dâri pengasuh abâli polè ka pengurus, Pak. Apa sè koni? Coba èdina'aghi pengurus. Nèka kepanjangan tangan sè kèng bhâsa Malayuna. Kepanjangan tangan dâri pengasuh pengurus ka'dinto. Paèpot lopot dâri para panjhennengngan. Torè ghi? Paham ghi? Korang langkongnga, nyo'ona sokkor sè bânnya' kèra nèka sè bisa èmatorraghi dâri bhâdhân kaulâ. Insyaallah, yâ, ampon sè jhâ' nèka ampon rabu, nèka bâgi abu-dhâbu lem-dhâlemma. Kaangghuy rohaniyah dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ, bân bhâdhân kaulâ nyo'ona simak, perhatikan. Pas ponapa èngghi nèka malè dhâddhi lè-ollè ka compo'na para panjhennengngan sadhâjâ. Kèrana saka'dinto sè bisa matorraghi, sakalè lagi dhân kaulâ mator salangkong dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ. Nèka bisa hadir è tempat ka'dinto. Manabi ta' hadir mungkin kèng bâdâ alangan, bân mator ta' langkong sè lebbi. Ghus-bhâghus mondhut, sè ta' bhâghus buwâng. Saka'dinto pamator, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Fa ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadhâjâ kapala madrasah, kong-langkong kapala madrasah Tsanawiyah, sareng kapala madrasah Aliyah, sadhâjâna dewan guru, bân sadhâjâna para seppo bân santrè, para hadirin hadirat sè dimuljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mojhi dâ' ka Allah, èparèng pitolong kaangghuy bisa aparèng semangat dâ' ka pottra-pottrè sè parappa'na nyarè èlmo. Samoghâ èlmo panèka bisa dhâddhiyâ ghina, bisa dhâddhi èlmo sè manfaat, sè barokah, sè amontaghi dhina sampè' dâ' ka akhèrat. Karna kalabân nyarèna èlmo kasebbhut, èarebbhaghi akadhi sè bâdâ ikhtiar Qur'an kalabân du'a, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Manabi dâlem kitab tarjuman dâri Kang Hidar, Ki Abdul Hamid bin Itsbat, na' poto panèka èusaha'aghina kaangghuy sampè' dhâddhi wakkèlla Kanjeng Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panèka cita-cita sè bhâghus bân cita-cita sè menguntungkan dunia wa ukhra. Salaèn dâri cita-cita kasebbhut, maka panèka bisa ponapa nyamana nyebabaghi hal-hal sè korang saè dâlem hal perjalanan kehidupan. Para sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, tantona mator sakalangkong dâ' ka sadhâjâ dewan guru, khususnya Kepala Madrasah Tsanawiyah Aliyah, sè mabâdâ perkumpulan akadhi saat samangkèn sè tantona èyarepaghi kaangghuy dhâri du'a, khusus dâ' ka na' poto. Sehingga na' poto ghânèka bisa èyarepaghi dhâddhi orèng sè barokah bân sè ngaollè barokah. Karana kalabân tanpa barokah, orèng ghânèka malarat kaangghuy bisa ngaollè kaontongan è dhâlem hal kaodi'na bân kajembhârân è dhâlem hal ajhâlânè rè-karèna omorra, bahkan è dhâlem kaodi'an sè saterros-terrossa ghânèka bhâkal bânnya' masalah. Maksoddhèpon, samarèna abâ' ngadhep ka Ghustè Allah, lamon tanpa barokah, maka sulit kaangghuy ngaollè kajembhârân, kaontongan, bahkan syafaat dari Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka èdhâbuwâghi dhâlem hadis sè èsebbhut è dhâlem khotbah Jumat è bulân samangkèn, jhâ' samponna orèng sè pènter, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut." Orèng sè pènter èngghi panèka orèng sè ta' anorotè hawa napsona bân usaha kaangghuy ngalakonè dâ' ka parkara sè dhâddhi kajembhârân kaontongan samarèna matè. Sekaligus sabhâligghâ orèng sè bhudhu, sè ghendheng, dhâbuna Kanjeng Nabi, èngghi panèka orèng sè anorotè hawa napsona. Pas marè panèka, man dana nafsahu, wal ajizu man atba'a hawahu wa tamanna 'ala Allahil amani. Orèng sè ghendheng panèka èngghi panèka orèng sè anorotè hawa napsona, pas rep-ngarep kaangghuy ngaollè rahmatta Ghustè Allah. Maka è dhâlem hal panèka malarat. Karena bân ta' sesuai kalabân samestèna kaangghuy nyo'on rahmat dhâri Ghustè Allah. Polana bân tetep anorotè hawa napsona. Maksod dhân kaulâ mator hadis panèka, na' poto panèka kadhi ponapa, èniyataghi bi' bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sopajâ dhâddhi orèng sè cerdas, sè pènter, mètorot okoranna Kanjeng Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È dhâlem hal panèka bhutowaghi palèng sakonè' dhân kaulâ mangkè è dhâlem keterangan, èngghi panèka kodhu bâdâ at-tarbiyatu bil qudwatil hasanati. Artèna bâdâ pendidikan sè neng pendidikan kasebbhut bâdâ qudwah, bâdâ tempat taladhâ sè bhâghus. È dhâlem hal akhir zaman akadhi saat samangkèn, panèka sè cè' pentingnga qudwatul hasanah kalabân orèng seppona, dhâri orèng seppona. Insyaallah, lamon neng lembaga ampon èlaksana'aghi kalabân samampuna dhâri pengurus, jhughân dhâri dewan guru kaangghuy aparèng tempat taladhâ otabâ uswatun hasanah, kalakowan-kalakowan sè bhâghus, tekka'aghi ta' samporna akadhi sè èarebbhâghi. Karena kadhâng qudwah hasanah panèka makè lampon full misalnya dhâlem sèttong lembaga pendidikan, madrasah otabâ pesantren. Tapè karena sobung qudwatul hasanah dhâri orèng seppona, misalnya umpamana, anu, bân cong molè, cong la bulân dâteng. Napa alasanna, Pak? Ya, adâ' kèng bulân bâdâ kolong, Pak. Sedangkan è pesantren kasebbhut ta' èkèngèngaghi mon ghun cong akolong. Ta' èparèngaghi, Pak, mon ghun kolong. Iyâ la, mon la bâdâ ngoca', la bâdâ bângatowana sè tadâ' omor, Pak. Sè bâ' lambâ' kassa', Pak. Lha, panèka kan qudwah kèya. Kèng qudwatus sayyi'ah. Oke, Pak. Cocok ka pottrana. Laksana'aghi ongghu. Terros panèka. Artèna ngosot dâ' ka ollèna atarakat sè kasabbhân ataona, maka kalabân sèttong tèngka sèttong ghâlâ panèka bisa dhâddhiyâghi lobâr parkara-parkara sè ampon tertanam è dhâlem atè sè palèng dhâlem. Maka èngghi panèka salah sèttongnga conto, mungkin bânnya' hal-hal sè laèn. Maka mon èpajhujhur saos, ta' èparèngaghi, Pak, mon amèt sapanèka. Iyâ, dhina amèt jhur-jhujhurân nyo'on pola kateppa'an èparèngaghi, artèna mator, jhâ' kadhi ponapa, kadhi ponapa lèbât pengurus, umpama. Insyaallah kan bâdâ ca'-oca'an kebijaksanaan. Dhâddhi kaangghuy mempertahankan al-qudwatul hasanah sè ampon èpatetteng è areng-sareng. Sè nomer dua, bâdâ at-tarbiyah bil mau'izah. Bâdâ èsebbhuttaghi è dâlem kitab Tarbiyatul Aulad. Tarbiyatul Aulad panèka pendidikan kaangghuy ana'. Artèna lamon ana' terro andi' dhâsar sè sekken, maka palèng sakonè' kodhu bâdâ lèma' parkara sè ètamennaghi dâ' ka ana' poto kasebbhut. Dhâddhi bâdâ at-tarbiyah bil mau'izah. Ta' bu-ambu kaangghuy nasèhatè, dhing la tapangghi dâremma cong-bâcong è dâlem sholat berjamaahna, sènga' jhâ' ènthèng, è dâlem program sè laèn, è dâlem sakola'anna, sènga' niyatta bâ'na pasekken bânnè kaangghuy hal-hal sè tadâ' hubunganna bân akhèrat, tapè usaha'aghi bâ'na sopajâ è dâlem hal nyarèna èlmona kaangghuy kaontongan samarèna matè ropana akhèrat, sopajâ dhâddhi orèng sè pènter. Kan sapanèka di antara conto kaangghuy tarbiyah bil mau'izah. Sè nomer tello' kalabân singkat bâdâ tarbiyah bil mulahazah, pengawasan ketat. Èngghi panèka tanggung jawabbhâ neng lembaga, misalnya kepengurusan, pengasuh, bân sadhâjâ dewan guru. Alhamdulillah, mungkin terlaksana, diawasi jam belajar, misalnya mulai jam 7, ampon kodhu maso' sadhâjâ, pas bâdâ tindakan, lamon lambat bân samacemma. Coma jhughân parlo dâri para panjhennengngan sadhâjâ mènangka orèng seppona, pengawasan ketat panèka èngghi saten-bhuntenna kalabân du'a ènyo'onnaghi ka Ghustè Allah, sopajâ na' poto panèka èparèngè kakowadhân pètolong bisa alaksana'aghi kawâjibhân-kawâjibhân sè berhubungan kalabân abâ'na nyarè èlmo. Sè nomer empa', at-tarbiyatu bil 'adah. Artèna pendidikan kalabân kabiyasaan. Na'-kana' panèka otabâ ana' didik sopajâ biyasa. Mulai dâri sobbhu diprogramkan sampè' ka sobbhu polè èjâgâi, è ka'dinto diprogramkan hasèl ponapa nyamana musyawarah sareng pengurus, bâdâ sè piket selama 12 jam, mulai kol 6 sampè' kol 6 ghu-lagghu. Karena kabâdâ'ân dhika samangkèn bânnya' hal-hal sè ropana parlo abâ' sajân ngastètè è dâlem hal kabâdâ'ân-kabâdâ'ân sè berhubungan kalabân lembaga. Maka sabellunna sobbhu otabâ sobbhu, sadhâjâ pengurus jâgâ kaangghuy ajâgâi, sè piket panèka jâgâ kaangghuy ajâgâi pengurus-pengurus sè laèn, pas pengurus sadhâjâna areng-sareng kaangghuy ajâgâi ana' didik otabâ sadhâjâna santrè sè mukim è pesantren kaangghuy alaksana'aghi sholat berjamaah sobbhu. Panèka tamaso' adat sampè' kol 6, 6.30, alaksana'aghi dzikir-dzikir sè warid, sè ampon ponapa nyamana ètetteppaghi mulai dâri muassis Al-Maghfurullah Kiai Haji Muhammad Salim Zayyadi. Manabi malem Jumat, shalawat nariyah, bân jhughân èwâjibhaghi kaangghuy maos istighfar, "Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin adzim," jhughân panèka mulai dâri kiai. Artèna, karena ka'dinto la èbiyasa'aghi, misalla palèman samalem, dumalem, otabâ saarè samalem, panèka sopajâ kabiyasaan kasebbhut tettep terlaksana è nalèkana bâdâ è po'-compo'. Maka panèka berarti ana' kasebbhut ngaollè kaberkatan sè abâ'na salama bâdâ è pondhuk. Karena kaberkatan panèka èdhâbuwâghi jundun min junudillah. Tentara-tentarana Ghustè Allah sè èsabâ' dâ' ka sèttong parkara. Lamon èsabâ' ka ana' didik, ana' didik kasebbhut bisa terros alaksana'aghi dâ' ka kalakowan-kalakowan sè ampon kalako dâri amalan-amalan bhâghus. Maka, dâri amalan-amalan dzikir sè ampon bâdâ è pesantren, èarebbhâghi ana' panèka karena ampon dibiasakan dâri para panjhennengngan sadhâjâ nalèkana parappa'na palèman, sopajâ èparèksanè, èngghi jhughân èsarengngè saten-bhuntenna salastarèna sholat maghrib ka isya panèka, èyessè'è kalabân ibadah-ibadah mahdhah, saten-bhuntenna maos surat Yasin, dzikir bân samacemma. Karena kadhâng salastarèna maghrib èyessè'è kalabân kalakowan-kalakowan sè aropa'aghi parkara sè mubah. Misalnya, ghun adhâ'âr, tamoyan, bân samacemma. Panèka è dâlem hokom asalla mubah. Karena marèna maghrib dhâbuna ulama panèka aropa'aghi bâkto sè èghâbâyâ ponapa bhâi saè, maka saten-bhuntenna pas usaha'aghi èyessè'è kalabân ibadah mahdhah, kalabân pamaosan Al-Qur'an bân laèn-laèn. Khususnya dari pesantren Kiai Mahoy, insyaallah lamon ba'da sholatil maghrib sampè' isya, panèka èssè kalabân kalakowan-kalakowan ibadah sè murni. Pottrana panjhennengngan bâdâ mondhuk A, bâdâ mondhuk B, bân samajâ. Maka nalèkana marè maghrib, sopajâ èusaha'aghi kaangghuy ponapa nyamana angèssè'è è dâlemma kalabân kalakowan-kalakowan sè dhâddhiyâghi noro' dhâddhi barokah pètolong dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer lèma', tarètan sadhâjâ, bâdâ at-tarbiyatu bil uqubah. At-tarbiyah bil uqubah panèka pendidikan kalabân èdinda'. Misalnya bâdâ na'-kana' ta' maso' sakola sampè' saponapa kalè è dâlem sabulân, maka tindakna A, B, C umpamana. Misalnya sampè' èghundhul otabâ sampè' skors bân laènna. Panèka bânnè kaangghuy ngabâji'i otabâ ngacermettè, tatapèna hakikat ongghu ngaèmanè bân nganèserrè. Karana lamon ètorot kalabân hal kasebbhut, èngghi na'-kana' la arassa sabiyasa. Maka dâri panjhennengngan lamon tindakan kasebbhut manusiawi, ponapa polè aropa'aghi ibadah biyasana lamon pesantren. È ka'iyâ tindakna lamon misalnya bâdâ pelanggaran, upama ta' sholat berjamaah bân samajâmma, palèng bhunten manjheng otabâ maca surat Yasin bân laènna. Èngghi palèng bhunten èghundhul. Lamon pelanggaran sè syariat sè mujma'un alaih, misalnya èngghi hal-hal sè ta' bisa ètabâr polè, ma'lumun minad dini bid darurah, èngghi ampon dhâddhi kapotosan, misalnya èusir, ètodhung karena ponapa, la pon la ta' bisa ètolerè polè. Sè hakikat ongghu jhughân panèka kaangghuy ngangkès dâ' ka sè laèn sopajâ ta' ètolerè dâri kalakowan-kalakowan kajhubâ'ân sè anyebâbbhâghi parkara sè ta' bisa ètabâr polè. Maka dâri panèka, dâri parkara sè lèma' sanget ahubungan sareng wali morèd, sareng wali santrè, sareng ponapa program-program sè èlaksana'aghi è pesantren bân è madrasah. Dâri panèka, saghâlâna ghi' ngèrèng salèng mendoakan, adu'aaghi sopajâ Allah Ta'ala tetep anoronnaghi pitolong, tetep anoronnaghi petunjuk, sehingga potra-potri bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa dhâddhi orèng sè cerdas, sè ngaollè barokah cerdas mètorot Kanjeng Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niyataghi potra-potri panèka kaangghuy ponapa nyamana dhâddhi orèng sè soleh, kaangghuy dhâddhi orèng sè ngaollè kaontongan samarèna matè. Jhâ' sampè' niyatè kalabân niyat-niyat sè malolo ponapa tadâ' hubunganna kalabân aghâma. Misalnya niyataghi kaangghuy kadhunnya'an, naudzubillah. Sala'an dhâggi' bhâkal kecewa, maka akhèrat ta' èkaollè. Maka dâri panèka, sadhâjâna èlmo sè èsarè neng lembaga pesantren otabâ madrasah, niyataghi dâri potra-potrana panèka kaangghuy bisa memahami Al-Qur'an, memahami hadis, bisa kaangghuy ngalakonè ta'at ka Ghustè Allah kalabân samporna, bisa dhâddhi orèng sè ponapa nyamana majâgâ aghâmana Ghustè Allah kalabân pamator sè ghellâ' sampè' dhâddhi wakkèlla Kanjeng Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Palèng akhèr, bâdâ dhâbu dâri Ghustè Allah, "Man amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyanna ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Pasèra bhâi orèng lakè' binè' towa ngodâ. "Man amila shalihan min dzakarin aw untha," tatapèna è dhâlem kabâdâ'ân iman, "wa huwa mu'minun," halè orèng kasebbhut iman, kalabân artè lamon sobung iman, ta' iman dâ' ka Ghustè Allah, ta' yakin dâ' ka Nabbhina Allah, maka orèng kasebbhut ta' bhâkal ngaollè dâ' ka jhânjhi sè èjhânjhiaghi Ghustè Allah. Lamon abâ'na iman, maka Allah Ta'ala bhâkal aparèng kaodi'ân kalabân kaodi'ân sè bhâghus. Bâdâ sè anafsèrè dâri ulama, "Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah," èngghi è dhunnya, ponapa polè è akhèrat, è dhunnya bhâkal èparèngè kajembhârân-kajembhârân dâri segi rejekkè, na' poto sè soleh, bân jhughân ponapa nyamana kaontongan-kaontongan sè laèn. sè nyebbhâbbhâghi ngaollè rahmat sareng ridho Ghustè Allah. "Wa lanajziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Bahkan Allah Ta'ala bhâkal amales kalabân bâlessan sè alebbi dâri kalakowan sè èkalako. Artèna ta' seimbang kalabân kalakowanna. Kalakowanna misalnya coma sakilo, maka bâlessanna sampè' apolowan kilo, bahkan akintalan. Panèka èkadi orèng sè iman dâ' ka Ghustè Allah kalabân ngalakonè amal bhâghus. Termasuk amal bhâghus, ngosaha'aghi ana' poto panèka dhâddhi ana' sè soleh, sè cerdas, sè ngaollè barokah, sè ontong è dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat, sehingga andi' predikat è dâlem Al-Qur'an, qurrata a'yun. Saka'ènto mungkin sè bisa èatorraghi, para panjhennengngan sadhâjâ, alhamdulillah bisa hadir, mator sakalangkong, bân nyo'on sapora è dâlem kakorangan-kakorangan sè bâdâ saat samangkèn tantona. Dâri bhâdhân kaulâ pribadi jhughân nyo'on sapora. Ngèrèng atorraghi ka Ghustè Allah, bân dhân kaulâ bâdâ ijazah dâri salah sèttong ghuru dâri Sidogiri. Lamon aghâdhuwi pottra otabâ pottrè korang juntrong è pondhuk, maka dhâbuna Kiai Nawawi Sa'dullah, ka'ènto pangasuh samangkèn, dhâbuwâghi pakon maca'aghi Suratul Fatihah, surat Fatihah bhân-sabbhân samarèna solat 111 kalè selama saminggu. Abit panèka, Ka', satengnga jam palèng bhunten. Bân dhân kaulâ dhibi' pas tarè abhuktèyaghi karna ana' bâdâ è pondhuk jhughân, bân alhamdulillah èparèngè nampa' kalabân ijazah sè èparèngaghi dâri salah sèttong ghuru dâri Sidogiri panèka. Èngghi marè solat fardhu, usaha'aghi maos Fatihah 11 kalè, èniyataghi narakattaghi ana' bân parnyo'onan samoghâ ana' kasebbhut parèngè juntrong è dâlem hal, apa napa, nyarè èlmona. Selama saminggu, èngghi temmo ghellâ', misalnya, samangkèn arè 100 sampè' ka 100 sobbhu polè, mon macem polè sobbhu ghellâ', satengnga jam polè. Usaha'aghi pahoso', kadhi ponapa è dâlem hal nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât surat Fatihah 111 kalè. Jazakumullahu bi alfi alfi khairid dunya wal akhirah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa dzurriyyatina wa talaamidzina wa ulama muslimin wa wa la taj'alna wa iyyahum mimman yuqimu bika wa Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wa ansurna 'alal qawmil kafirin. Allahumma allif baina qulubihim wa aslih dzata bainihim. Allahumma ihdina wa iyyahum li ahsanil akhlaqi wa sarrif 'anna wa 'anhum sayyi'aha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala abdika wa rasulika sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wa arzuqna kamala muta'ati wa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi hurmatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kator dâ' wali murid, ka'dinto pembagian rapot diberikan per kelas, untuk putra ka'dinto bâdâ neng bâbâ. Jadi, wali kelas putra ka'dinto bâdâ neng bâbâ, sè di lao ka'dinto MTS dari kelas 7 sampai kelas 9, sè di dâjâ ka'dissa MA putra. Untuk putri MTS bâdâ ka'dinto sampai ka'dissa, untuk MA putri dari ka'dissa ka bâbâ. Dhâddhi, èsokona lèngghi bâ' ka kelas putra-putri masing-masing. Cuman, cuma apa, pada menghadap. Caca lo lagi lah. Di MGSB nih. Arè ngonèng dâ' ka sadhâjâ wali murid, MA bi' putri kelas 7 atau kelas 10, terros aghilèr ka tèmor kelas 2 sampè' kelas 3, di BPKB. Untuk kelas MTS, dari kelas 7 bâdâ neng aula sè